Guys, engke jotono kolong baiknya. Engke angtene hai sanjanane update na bagi ma phajo ka. Engke sanjanane mana sanjanane bini mama tam kok saka norok khanai naidi norok khana kangke norok joli jangnai engka angkai to markai no abo joli mani angkai to markai joli ka engke norok nai naidi ang video di dikhaling o jaga nang video di dikhan norok nai akoi ano lukurok comment khai sade bini mama kahamni ti desaka hamini ti desaka angle kum chongoi malia engke norok video namen pore ano comment khai sade engke video di jak engke norok sak mai jo video Pitolo bot clay mani bot clay mani yagulo doctor to bono treatment khanyani bagai yasaka haibano sanjana sori belai khebari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khanyani ba bong je guideline amno follow khaime yang tongka ngai horokai to bini sagrok belai khanya kosto manjago bo Dili mane hopung sirige kabo bohok sajago bohok boy excited phone fulibo ngai 24 tariko botik hemani yagolo ang to 26 tarik ang 26 tariko agotola bek khemani yagolo kahamkai borongni update dok bo asnai malia karna ajago tongkha hangke bisingo phone ni tower bo mayang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagawo Mane খবর দগাসক daily খবর নাই মাই yang tongo ngai mi akai kaham ke kok salai mangkha wifi connection dok borok nakhna aroni phone no connect lai kia ko rosai mangkha mi horo ngai kok khna nei mani boni ama baboni ko je khna mani te ngai mane belai ke borok kost tonga ajaga o tongai nei ta bithi to je nane ri tongo je sari tongo haipano o je rogi bokhe belai khano sirik jak mane phan ge sirik ka boi tongo bansilia ba tongmalia oba haikai obohni jalano tuita angai bithiri bose hamli arobo angai borok tamo sagano japanong grasitun tabo kisa nogon ma phailai chinai mane himaya tamaya jure musa sapano ong thanga hangkai awotai bo bejawa da no ngia abono tini bedene bising kisa clear khai disino ang Angkai mabuha sambo sai jong theuka arabo daily se 20000 room bara sna grao ngatai bithi tongo tamo test khane heno nga phati orang extra mari grao angkai hitap khane mane bongni prai samoya 30000 bo thango samoya 25000 bo thango aba hetai ko mane kono ko room bara to ekdom mane 20000 to tongo daily no angkai mia emergency horona ang bongni bagai tiket khlai regra kha agotolan phaigra situn hani karon kon khanya kari kha askai saja gota ami horo je video call khai je jong jogajog khaiga kok sanani bagai honni samjane simi sorongau jino mane ogo hopung mayu tai ko prai 2 3 4 rogo thu nga je tongmani oba haimang ajaga ota ngai 1 2 din to jong ongo koi din to jong khobor nai malia ka hamgai o network ni bagai ngai mia khai ka hangkai saima laika ngai lukurok to mono khai rok jagai subakha sine ti pra sarok mane joto pal milo ke suba laika je pari sakborgo suba laika suba man bising tei jeng bo sai to kha lukurok suba man bising tei tini ko bombe mono borok bo treatment ni bagin thangjak already ro Bangalore bo thalaiga Bombay bo thalaiga aban sikang bo Bombay thalaiga borok ngama belekai taiplai hambai maya pharo bono to hamne nam baganya saito khasini lokono pro ngai abo to tini borok phongni flight job bongna ticket khlai rekha abo to phaigra sidon nai tai kono buddhi samnani moton kono korija khasungbo ba bina ama babu to korikhan korikha tam khanya khaya bini beman no daily no ho pong sabong matulai ya borok ngai abo to borok tini phaigaras nai agot tolawa 10 ta ni flight khanai borok ngai sarego 3 da rok sopayan airport tini ni apsungo update abo to borok phai tongo agot tolawa engke norok to video nai saimang kana engka ang sana mo songmani engka angka markhana ang joli kham tangi indi
Bini bagay boy satung no satung hiya kadai lukurok. Busuk ungko bazar hatai para ro thangai bini bagay busuk rang khang laye choba laye 15 लाख kasi kai bona rang ro hamase tigmen khaya kadai. Borok bahai ki nogo to rakha ba orang no tam khanyai. Orang je 15 लाख kamani orang no tam khanya lukurok ni rak no. Inke te kasya kok dara pohor chong ne ta dara bisal chong rong no bon ro kok ki chapon no kol khanya nango. Phaina phaya sakang. Norong na di. Buni lukuni rang man pai inkai norong na di kok thaise sayo sin norok phirog ti pheka sanjana no monai sanjana no. Bono boi khairok jagoi sikla te buru cancer rok man khairok jagoi si bono rang thumla yei tigmen khaina ni hini se rohman inke norole orang no tam khaina ba ang khai markhin jolika lukurok to tamo saimia inka ang saman inke je orang barang mani do 5 लाख no bai khena borok tong mani bai samani bai tai 10 लाख to tongkho o 10 लाख rang ki phili di tang hindi tipra haste o onek bemar onek kobuni borok bo bemar manjagai tongo pongno subana bagai nor orang ki phili di nor na snari li yang ka orang no orang bai no rok bono na snari li yang ka orang no tam khlainai sade lukurok borok orang no tam khlainai orang no norok dara phor chong no return dikhang ke belek khin samani inke borok tai kobuni borok no subai mano orang no tipra haste o onek sore hamya ko bangma tongo gori rong no phone suba soi mano norok nas nai li yang kai norok nai di kono call kul khaya kar se emergency flight ta ne se phayo pa norong no le gori bigra hine se jinghai hine se mane jinghai ang hai ning hai gori borok hine se soba lai no muti khai soba lai ye dang 15 lakh ka roi to bino cancer ham to hine pastor hasto to mas norong nai ri ya tingmen khaya kar sin norong no go se phiro goi to nong na bo kuno sa khan nong na bo kuno sa mane gori jak ang khai to kuno sa jak liya te ka cha ko obin mama ni no ko nai men ta bidu ang ekdom sa yang ma hai rong no inke ang lukorong san mo sungo norok ka bahai ma tong norok mane ani kok sa saya norok thani sia bo inge ang khai to sa jak liya ang bono ti prau tu mani bagai je rang tong sak to nai de je rang lukorong ni je rang kamani abo pai di nai di ta pai men nai men yang kai sin nang hina ni ble ham lia bono sung tu sinai rang pusara bo pai ke ne rang pai sakang nai dia sang sin norok tu si pai ke ti prau bono tu buile tam khaina hinu sagar di norok no bono tu bui tam khlaina o sanjana de bon man tu bui ti pra as de tam khlaina ba ha norong no ham tu hini se boi rang kosto khai bilai ye choba lai ye rohmani kosto khai norok orang no tam khaina do sade orang no tam khaina sadi norok ano abo ang kun song mali ang khai to mar khai nang joli jak ang ekdom mani joli jak ta asar ang ko bangma se kosto khai boi bikha birei dogan rogo thangai bazar rogo thangai chobalai para o thangai watne wati hiya kadai satong hiya kadai to banchi to hinai bin bagai asu kai ko chobama sinoro timen khaya kadai sinoro to bi phayo timen khai ka bo saiman do khai pan tok to khai pan to to bu lokorong ni rang pa asano nai dina nango tam lokorok to tabuk joli tongo norong no tang hindi lokorok rang soba mani bagai joli wo norok ko rang pa sakang no to mani bagai mane nai ri woi hamyang kaise norok lokorong te wo sanane rang bo asu buju pa mane rang kari kya pai kya jeng bon tai oti pra haste wo toni ma ye ne mane phatar haste wo toni ma ye ne sore phatar haste wo toni ma ye ne nor apro si sanane nor kun kokok saya da por song no bokol khaya da bisap song no bokol khaya nor kun kokok saya ka sin nor emergency flight ticket tan phayo abo kun samani kok da hino abo kun samani kok da nong na ba markhin norok mane bol kam khlai kya inke nong na bang markhin sajak liya sanjana ne bini ma baba song no bang mane joli khatang bin mama song no joli kha lukuni rang rong no om hai khai mene nga tabu lukorok nong no tam sanai nong no lukorok joli jang nai no orang no nong tam khlai ne hini no abo correction khai ne nong no discrepan je ang phan je correction khai ta no orang no tang khala ne ne nong no snai le ang ko orang tang khai ne bang ke no ke pele ding ke guys no rok unfriend rok te youtube friend rok je ang je kok samani saya tong nga na map khlai di ang sorry sanu joto no inke ang je kok samani sa saya no comment ke sande inke ani video tirin bagai to musung nong nai ang bin bagai musung san mo sungo ingte ka shako inke na ani ano channel lo subscribe khane ta pokdi ingte like khane ta pokdi o video ko bang man jang no share khane ta pokdi inke te super chat gift khane ta pokdi inke joto no kholom ka